big with kunnas tá gach ein dinne. Tásúlagum tá gach dinne so cumad sábháilte. So níor Tommy chun over ag kick an líród agus ag foig an líród có topic agus is féidirlinn. So Tommy chun tusta gig an cán buí seo agus sin beag mi de grit isteachtaí an cán darach seo agus caid mi kick an líród ag an balla an méadúir is féidirlinn and ná méad amháin agus foig an líród có topic agus is féidirlinn. Tá spáinnig mé díobh inis. Go! Agus caig sibh daine sin an chlog go feig ná méad amháin. Okay, and this Tommy chun díreach ó an cán buí amachchaí an cán darach agus sin go dtí mar yes go dtí an cán darach trasna an seo agus caid mi kick an líród ag ár ná méad amháin ag an balla agus caid mi feig méad is mó kick agus is féidirlinn agus nuair kick mi an líród déanaíocht feig an líród ar rís có topic agus go féidir leat. Tá spáinnig mé Steve inis. Sin de nóméid agus intig le a múntóirí céin scór a fáintsibh agus is féidir libh feig bhfuil an búthóir san rá. Okay, an uair seo tá mé gúsáil mo cos clé, seo mo cos lag, so ach is cumanum tá mé did seo chun feig níos fearr. So má tá a cos das lag is cumme, kick ar a cos das agus tá spáinnig mé díobh inis misigh déanamh é le mo cos lag. Go! Okay, mar fecinn sibh ní mis comá le mo cos lag ach is féidir le gach duine feig níos fearr agus níos fearr an tamar fad. So gur má gribh agus sin éiad an seachtain seo tásúlagum go binnig sibh tanna bhas é seo freisin. Slán.